Ponie ona šla na učarski ústav a tam je tu kaušou dale. Ona še neku srdcemova, to je było naše zbožo. Ale tu učarski ústav še je był, to je ten tak zvláštne było, čište červené. A oni jo dzień żonów, a w šuli jo prejnia staršiska zhromadžizna v Budyšinie. Tam sem ja celze płačo doma jeva, dokud so oni prali naša holca, ešte nejo ženi, te knihe to Karl Marxa vidjała, a te marxismus, leninismus, a to najske ničo neindže, zođe ona tam dorišinč, so se tam holce, to su šir vele dale. To sam se ja tak zrudna była, płakała. A ona je po tych 3 latach sobą tym najlepszym słyszała. Te dzieci są już w piestowani radę mieli, a są, ona je też jara dobre próbowanie obstała, also pons mamy to ten kołorotny czas ze z tej ideologią przewinęli. Dżęca dżakła nie był, ja są te czasy szylkie, a nie już ordnunce, ale znajmniejsza może po swoim świadomiu swoje dzieci kupować, a czynć to wszak ja, also Bóg ja prawa jene te jęczkie dobre ku sobą, ale hewak ten kapitalizm, te niczok mane nie. Oni są, chcemy immer prać ten sredżanski staw, ten co oni sukcesiv skończali. A to mamy naszym politikom, ja nebo ženicova žana politikarka być, ale tam sú oni jara vele, tam je ta byrokratia tak hulka, za to zdrudejac neńdzie, niekie oni se žadaja, za te dživavi smidža jedno iš 8 hodinu za dzień dživač, když ty niekie maš jednu většiu svećiznu, kiž je moje dla šipoň, also v oběd, kurve a večereč, tam bo jen dobia dvajmali, tum personal humenič, a to se te peniežne go nemôž dovoliť, to go te ľudia či nemôža zapłacić. Ponte covo wiece, ki sú sa niekie k tom přišli, to je energia, to čo nastúpa, to je jen čišće kourotný čas, niekie nastav.